Berle a grant vôs, no sta sparagnâti. Alce la tô vôs tant che une trombe e contiji al popul i siei difiets e a la cjase di Jacop i siei pecjâts. Mi cirin ogni dì e bramin di cognossi lis mês stradis, come une gjarnazie che pratichi la justizie e che no bandoni il dirit dal so Diu. Mi domandin judizi juscj, a bramin di vê Diu par dongje. Parcè zunino e tu no tu viodis? Si mortifichin e tu no tu lu sâs? Ve, tai dîs di digiun o stai daûr as vuestris dafârs e o folpeais ducj i vuestris lavorents. Ve, vuatris o zunais jenfri, cjavî e barufis, e colps di pugns dâts cun tristerie. Vuatris no zunais come che al sucêt vuê, par fâ sintî adalt la vuestre vôs. Isal forsit chest il digiun che jo o preferìs? La zornade che l'om al varès di mortificâsi? Pleâ il cjâf come un vencjâr e distirâsi suntun stramaç di sac e di cinise. Chest lu clamistu forsit digiun e zornade che il Signôr le à a grât? No isal forsit chest il digiun che jo o preferìs? Crevâ lis cjadenis inicuis, disgropâ lis peandis dal jôf, mandâ indaûr libars i tibiâts e rompi ogni jôf? No isal forsit chest crevâ il to pan a chel che al à fan, menâ dentri in cjase i puars cence sotet, cuvierzi chel che tu âs viodût crot, cence lassâ di bande però ancje i tiei cjârs? Alore la tô lûs cricarà come l'albe e la tô feride si sierarà in curt. La tô justizie e marciarà denant di te e la glorie dal Signôr ti vegnarà daûr. Alore, se tu clamis il Signôr, ti rispuindarà. Se tu preis, lui al disarà: Ven, che jo o soi achì. Se tu tu tirarâs vie di te il jôf, il pontâ il deit e il fevelâ cun tristerie, se tu i darâs il to pan a di chei che a àn fan, se tu tu sacearâs l'anime tibiade, alore la tô lûs e cricarà framieç dal scûr. Il to scûr al sarà tant che il mesdì. Ti menarà simpri il Signôr, ti sacearà tai terens arsins e ti darà vigorie pai tiei vues. Tu sarâs tant che un zardin bagnât e tant che une risultive di aghe che lis sôs aghis a no tradissin. I tiei a tornaran a fâ sù lis ruvinis di une volte. Tu butarâs lis fondis pes setis a vignî. Ti clamaran chel che al comede is lambris, chel che al juste lis ruvinis par lâ a stâ. Se in dì di sabide tu tignarâs frenât il to pît tal cumbinâ i tiei dafârs, te dì di sante par me, e tu clamarâs la sabide gjonde, e la zornade sante dal Signôr degne di rispiet, e tu le onorarâs tratignintiti dai viaçs, dal cumbinâ i tiei afârs e dai discors. Alore tu tu consolarâs tal il Signôr, e ti fasarà passâ pai çucs de tiere. Ti nudrissarai cu la tô ereditât di Jacop, to pari, parcè che la bocje dal Signôr e à fevelât. Ve, no je masse curte la man dal Signôr par salvâ, né la sô orele masse grivie par sintî. Puitost lis vuestris inicuitâts e àn fat une division fra vuatris e il gnestri Diu, e i vuestris pecjâts e àn fate platâ la sô muse fra di vuatris, di mût che no us scolte. Propit il dret de vuestre man si è maclât di sanc, e i vuestris dêts di delits. I vuestris lavris a disin come bausiis, e lis vuestris lenghis e cisichin inicuitâts. Nissun nol plante cause cun reson e nissun nol judiche cun veretât. Si sta fidâ sul nuie e si dîs falsetâts. Si imbastìs il mâl e si parturìs la tristerie. A rompin i ûs das liparis e a tiessin telis di ragn. Chel che al mangje chei ûs al mûr, su la romp e salte fûr une lipare. Lis lôr telis no deventaran vistîts e no si cuvierzaran cun chel che a àn fat a man. Lis lôr voris a son voris di inicuitâts e te lôr man e àn prodot de violence. I lôr pîts a talpinin viers dal mâl e a spessein a spandi il sanc inocent. I lôr pensîrs a son pensîrs di inicuitât. Su li lôr trois e je ruvine e distruzion. No cognossin i troi de pâs e no 'nd è onestât tas lôr stradis. I lôr trois ju fasin diventâ buluçs, e chel che al marce par li nol sa ce che e je la pâs. Par chei il dirit al è lontan di nô e la justizie no rive fin ca di nô. O speravin te lûs e ve invezit il scûr, tal sflandôr e invezit o lin indenant inte gnot. Usance i vuarps o palpìn il mûr, usance chei che no viodin o lin indenant a sorte. Si inçopedìn sul mesdì come sul imbrunî, su la colme de vigorie o sin come muarts. O rugnìn ducj come ors e come colombis no sostìn di zemi. O speravin tal dirit e no 'nd è, te salvece, ma e je lontane di nô. Parcè che si son moltiplicâts i nestris delits denant di te, e i nestris pecjâts a testimonein cuintri di nô. Parcè che i nestris delits ju vin denant di vô, e lis nostris colpis no lis cognossìn. Ribelâsi e rineâ il Signôr, fâ di mancul di lâi daûr al nestri Diu, fevilâ di opression e di ribelion, imbastî e umiliâ tal cûr peraulis falsis. Il judizi al è metût da bande e la justizie si ten lontane, parcè che la veretât si inçopede su la place e la onestât no pò meti pît. Cussì la veretât e je sparide. Chel che nol fâs il mâl i puartin vie dut. Il Signôr al à viodût dut e i à parût mâl denant dai siei voi che nol esisti plui il dirit. Al à viodût che nol jere nissun. Si è dât marivee che nissun no si intrometeve. Alore i à dât jutorie al so braç e la sô justizie lu à tignût sù. Si è vestût di justizie come di une corasse e sul cjâf al à metût la salvece. Si è metude intor la monture dal svindic. Si è involuçât di gjelosie come di une manteline. Lui al pae secont che al à operât. Asse al pae sai contraris, cjastic pai siei nemîs, e lis isulis ur darà il cjastic. Di soreli a mont si venerarà il non dal Signôr, e di soreli jevât la sô glorie, parcè che al vignarà come un riul compat, sburtât dal aiar dal Signôr. E al vignarà par Sion tant che Redentôr, e par chei di Jacop che si son convertîts dal pecjât. Sentence dal Signôr. Par chel che mi riguarde, al è chest il gno pat cun lôr, al dîs il Signôr. Il gno spirt, che al è parsore di te, e lis mês peraulis, che o ai metudis su la bocje, no si slontanaran mai de tô bocje, né de tô bocje, né de tô dissendence, né de bocje de dissendence de dissendence, al dîs il Signôr, di cumò indenant e par simpri.